بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد مدام فليجا الشرف المهمان ديفه بوك كدميجا إسفيرين إنصافر فنديارون وداكن تبي إمها حاضرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أده مانغ الله رسول لوي عبد الله بن عمر ಗೆ ಅರಿಹುನ್ ರಿವಾವೆಗೆಂ ವಾ ಹದೀಸ್ ಫುಳಿಗೆ ಮಾನಾಗ ವಣಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಬಿನಾವೆಗೆಂ ವಣಿ ಫಸ್ ಕಮೆಗೆ ಮಚ್ಚಶೆ ei Allah fiyawa ehen ilah ko nuwa kamasha Muhammad gefani ekalange rasula kama hekiuma namaz qaim kuruma zakat dinuma Ramadan mahroda hifuma kuladane wa miha hajj diume ade mi fas alukama kiwes alugonu mennan e alukantattake sababun etake ginuguna sawabtake libbade fas alukam hammi bidan mi fas alukamaki alugonu menna duniyawi gotun etake ginu nafatake hodade etake ginu kantattake daskode fas alukam vesme kommekas me alugonu wahagadakan gasukura mawluwaki islam deenuge rukuntakun daskode kantatta ginu gune mi mawluwa ade alugonu men emme furutam badalama to shahadatu dekalima anga deni konkamakatto shahadatu dekalimaga maanaga wani Allah fiyawa hen ilah ko nuwa kamasha Muhammad gefani ekalange rasula kama gabulu ko hekiume ade mikamun algon mene ingeni shahadatu dekalimaga hifafi komme miheki veri ilahuge alwetkum dashadda mihakam ade mi visnun algon men sekundiga behetuma fahu den algon balalama to kirit quran ge ayataka isra suratuge furatama ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi karafa wani subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa ade mi ayatuga bi 'abdihi ekalange ala mihem mi mukhatab kureveni Allahuge rasula Muhammad sallallahu alaihi wasallam ehen kamun shahadatu kaliman algon menenge emme furatama kamaki alun tawge tereng emme sharafir alaki very ilahu galutukum dashda mihakam ade mige iturun shahadatu dekalimeki hituge sabitu kan hifahatta azum wargotu koddin ma daskodde alukame ade bilal bun rabah ammar bun yasir fad mashhur sahabi be kalun mushrikun ge aniyatoge kurimati kekkuri shahadatu dekalimaga hifahatta sabitugen hore ehen kamun islam deenage rukuntage tereng shahadatu alla ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah algon mena daskodde kandata waravis gina guna ade giyamadde algon menna ekama behegotun me furtam suwal kureveni namada behegotum namada mifada bodu ahamiyat kame deifa wa iru algon menna namadun daskodde kantatake ves hunnan emme kudabinu namadu feshum kurim mikura wudu me salgon menna daskodde kamen onnan ade islam deenake saf tahir kama lobi kura deenekkan algon menna namadu feshum kurim mikura wudu engi gende mige iturun kirit qur'an ge Ankabut suratuge 45 Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurafa wani inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar hama kashawarun namadaki fahish kambodete amal takunna munkaratakum manakura kamike ade namadu khushuwateri kamaki ada kura komme miheki mifada fahish kambodete amal takunna munkaratakum ekki bawane mihe ade algomme mi mujtama nazaru hingalal algomme fenigandani ginami hun gadijingen tatane duma adefa manzaru namais namadu ege wagutuga ada kura miheki mifada kantata rangalu koluma war fasiha wegen dane mihe ehen kamun islam deenage rukuntaku tereng iqamis salatin algomme dasko de kantata war visgena gona ade tauba suratuge satega timmanatuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawa ayatuge maanaga wani adi ege sabun euren tahir kurawwane adi eurenge heokan ituru koddevwane sadaqate kalege fan eurenge mudalu nangawashe mi ayatuga sadaqat mi maana kureveni zakata algon menna mi ayatu engen dani zakataki musandige kibagawa mudalan onna dahivetikan nattala adi mige turun fagirun kibaga hunnan je sifa ekamawa ketterigam sifa ashaganwane rukunekkam ade algon men atuga kitame bodu faasa gande kitame bodu lari gande ekkamga vias duniye kankol tagga e meloi larin hamme waris nemmihun ulekan algon men zakatun hadan kodde ehen kamun islam deenage rukun tagu tereng ita iz zakaten algon men daskodde kantata waraves gena guna ade Baqara suratuge sate kaddiha timwana atuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurafa wani ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun e iman ve jemista kunne tiaba mihunge kurige mihunge macha farlu kurawa fi fadan tiaba mihunge macha ves roda farlu kurawa fi me e tiaba mihun taqwa veru mattake ade namad roda rangalan hifafi mihaku ena edwas heda qurani Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratuga taqwa veru kamati duwa dannawa halu ඒනාය වර රංගල ඉංගේන ඒනා එදොහ රෝද විල්ලන් හුන්නෙරු සුෆුරාමති කිතම්මෙ තියාගොන් එක්කම ගාවි නමස් දුනියේ කංකොල් තක සාෆු ෆෙම්ෆුදෙන් හැමෙන් වරස් නුලිබේ මිහුන් උලේක ආදේ අදිමීගේ තොරුන් රමදාන් මහගේ රෝදකි කෙත්තරිකම් මිහගේ බෑග අශගනුවා දුවස්වරේ ආදේ එහෙන් කමුන් අල්ගොන් දන්නවානි ඉස්ලාම් දීනුගේ රුකුන් තක තෙරෙන් සෝම රමදාන්ෙන් අල්ගොන් මෙන දස්කො දෙකන්තත වර වෙස්ගෙන ගොනේ
ಆದೆ ಹಜ್ಜುಗೆ ಅಳುಕಮಕಿ ಎಳುಕಂ ಅದಾ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಎತಬ್ಬೈಗೆ ಎಹಿ ಬೇಣುಂಬ ಅಳುಕಮೆ ಮಿಕಮುಂ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ಎಂಗೆ ದಣಿ ಅಳುಗೊಂಮೆನ್ ದುನಿಯಾಗ ದಿರುಳೇರ್ ಎಹೆಮ್ಮಿಹುಂಗೆ ಎಹಿ ಬೇಣುವಾಣಿಕಮ ಎಹೆಮ್ಮಿಹುಣ್ಣಕಿ ವೆಸ್ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ದುಹಕುಂ ಅಳುಗೊಂಮೆಗೆ ಎಹಿ ಬೇಣುವಾಣಿ ಬೈಕ್ಕಂ ಅದೆ ಹುಜುರಾತ್ ಸೂರತ್ಗೆ ತೇರವನಾತುಗ ಅವಹಿ ಕುರಫ ವಣಿ ವಜಅಲ್ನಾಕುಂ ಶುಊಬನ್ ವಕಬಾಯಿಲ ಲಿತಾರಫು ಅದಿ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಏಕೆ ಗೌಮ್ತಕಶ ಕಬೀಲತಕ ಲೆವ್ವಿ ಎಬ್ಬೇಕು ಅಣಿಬ್ಬೇಕ ತಾರಫು ಮಟ್ಟಕೈ ಅದೆ ಮುಳಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮೆಂ ಏಳುಕಂ ಅದಾಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಎದಾ ದಿಯುಂ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ಮಿಮಜುರ್ ಫಿಣಿಗೆಂದೆ ನೂಂತೋ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ಎಬ್ಬಾವಂತಕ ಆಶಗಣುವಕ ಇಂಗೆ ನೂಂತೋ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನಕಿ ಎಬ್ಬಾವಂತುಮ ಬಾರೋಳ ದಿನಕ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ಇಂಗೆದ್ದೆ ನೂಂತೋ ಎಹೆಂ ಕಮುಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನಗ ರುಕುಂತೋಗ ತೆರೆಂ ಹಜ್ಜುಲ್ ಬೈತಿ ಮನ್ ಇಸ್ತತಾ ಇಲೈಹಿ ಸಬೀಲಾ ಇಂಗ್ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ದಸ್ಕೊದ್ದೆ ಕಾಂತತ ವರವಿಸ್ಗಿನ ಗುಣ ಆದೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನಗೆ ರುಕುಂತ ಶಹಾದತುಗೆ ದೆಕಲಿಮ ನಮಾದು ಝಕಾ ರೋದ ಹಜ್ಜು ಮಿ ಫಸ್ ಅಳುಕಮಕಿ ವೆಸ್ ಅಳುಗೊಂಮೆಣ್ಣ ಉಖ್ರವಿ ಗೊತುಣ್ಣ ದುನಿಯವಿ ಗೊತುಂ ಎತಕ್ ಗುಣ ಮಂಫಾತಕೆ ಹೋದಾದೇನೆ ಫಸ್ ಅಳುಕಂ ಎಹೆಂ ಕಮುಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಫರ್ದೆ ವೆಸ್ ಮಿ ಫಸ್ ಅಳುಕಮ ರಂಗಳ ರಕ್ಕಾ ತೆರಿವೆ ಮಿ ಫಸ್ ಅಳುಕ ರಂಗಳ ಅದಾ ಕುರಿವೆ ತೋ ಮಸಕೆ ಕುರಮ ವಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು